Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akkin n yiḍ, tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. Aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ d ameqqran akken ad d-nawit kra isallen, isallen ineggura icudden ladɣa ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ɣer tirza i texdem la JSK ɣer Yaoundé, tewweḍ ar dinna, lḥemdullah salamat. Ad nawit isallen sya u sya diɣenni ayen i itteddun tmetti d wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-teslem aɣmis akini i d-nettawi ɣef 9 d asawen mkul ass ticki n waɛa, ḥaca ma neɛya akken s-neqqar. Donc, d acu ara d-nini, d lmezwir d la JSK i yewwḍen bxir wa ɛla xir, akken qqaren, di talwit i tewweḍ ɣer l'aéroport n Yaoundé, anda dinna di Lkamerun, Yaoundé, akken teẓram di Lkamerun, anda ad theggi tura i temlilit ara d-yilin ass lḥedd ɣef 5 n tmeddit, dinna di la capitale n Cameroun, normalement, ma ur ɣelṭeɣ ara, cwiya la géographie tineggura-yagi i ttuɣ cwiya. Donc, ad d-tili dinna nettat akked Coton Sport, donc, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben, imi d la demi-finale, mačči d les poules, tikkelt akini, akken i t-id-yenna d'ailleurs Denis Lavagne uqbel ad iruḥ, yedéclaré-d i tiliẓriwin, i les chaînes de télévision tmurt n Lezzayer di l'aéroport, yenna-d belli timliliyin akini, les demi-finales, neɣ aḥric uqbel aḥric aneggaru teqbuct la CAF, yenna-d mačči am temliliyin i yellan uqbel ad sɛunt udem nniḍen, ɣef waya i concentré ɣef wayakini. Tameddit akini ɣef, ad s-nini, waḥed nnefṣ n ssaɛa akini, wwḍent-d ttṣawer timezwura i d-tefka la communication la JSK, i d-tettwalim akkagi di l'aéroport n Yaoundé, anda i wwḍen imyuraren n la JSK akked la délégation, akka tettwalim Crif Mellal, Ɛibud, Ɛaziz Xyal, aṭas n wid i yerzan ar dihina, ad rzun ɣer usensi-agi i d-twalam, d akini d imyuraren i d-tettwalim di l'aéroport, akken teẓram ilaq ad xedmen le test PCR, voilà, donc wwḍen ar dihina, lḥemdullah salamat. Tettwalim Nassim Ben Abderrahman akked Mass Kamal Marak, voilà, Ɛaziz Xyal, tettwalim aṭas n wid i yeddan, la délégation i yerzan la JSK ɣer dihina, ɣer Lkamerun, ɣer Yaoundé. Donc, voilà, kulci iɛedda akken iwata. Tura ad rzun ɣer l'hôtel imi qqaren Mont Fébé, i d-twalam, ma tebɣam ad t-id-nesken i tikkelt nniḍen, l'hôtel, ata usensi ihi ara sɛeddan ussan akkin ad heggin-nsen i temlilit ara d-yilin akken win i d-nniɣ ass lḥedd ɣef 5 n tmeddit, mebla ccek, imahat ad d-tɛeddi, ma ulac akk ya beIN Sport, voilà. Donc, d wakini i d lexbar amezwaru, principal, i ɣ-yeɛnan nekkni, tarbaɛt la JSK tewweḍ salamat ɣer Yaoundé, dinna ad theggi iman-is i temlilit ara d-yilin, akka wen-nniɣ, ass lḥedd. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ayen d-yeffɣen, ayen d-yerran lwelha diɣenni ass-akini, d asali i d-yeffɣen, i d-yeqqaren belli la CAF tesmeḥ akken ad d-ḥeḍren 10000 les supporters, 10000 les supporters i snat temliliyin akini. Tura d akini kul yiwen amek i tt-yefhem. Mi ara twaliḍ le texte n la JSK amek i t-id-tenna, akken t-id-wwin diɣenni wiyiḍ, nnan-ak ad tesmeḥ i snat temliliyin akini. Lmeɛna-s, est-ce que 10000 dihin, 10000 dakini, neɣ ilaq ad tebḍuḍ 10000 aki, 5000 dihin, 5000 dakini. Donc, akka i d-yedda ɛla kulli ḥal di l'annonce i d-texdem la JSK, tenna-d: la CAF donne son accord pour la présence de 10 000 supporters lors des deux matchs de la demi-finale de la Coupe de la CAF, en attendant celui des autorités algériennes. Donc les deux matchs, anwi d les deux matchs? Lmeɛna-s le match n dihin d le match n dakini. Neɣ anticiper la finale, ur umineɣ ara. Donc la CAF tefka-d ttesriḥ akini pour 10 000 supporters, lameɛna icebba-yi-d Rebbi 5000 kan. 5000 dihina, 5000 dakini, nekk akka i tt-fehmeɣ. D'ailleurs, ula d aneɣmas, le confrère-nneɣ Salim Leɛmari, beɣmis Liberté, yewwi-d ayakini, yexdem-d ɣef la nuance akini, yenna-k 5000 neɣ 10000. Il s'est posé la question, imi iwala ayen i d-yeffɣen ɣef temsalt akini. Donc voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini. De toute façon, xir n ulac, akken qqaren akkenni, xir n ulac. Donc pourvu kan ad d-yili, ad ḥeḍren kra les supporters n la JSK, ad ḥeḍren di temlilit akini, ladɣa la demi-finale ara yilin dakini, ass n 27, akken teẓram, ass n 27 n yunyu yakini, bien sûr. Voilà. Tanemmirt-ik a Nurdin Ṣeddiqi, i d-yennan merci pour toutes ces informations. Tanemmirt-ik, nxeddem ayen mi nezmer. Merci pour les encouragements diɣenni. Voilà, u tanemmirt akkit wid i d-ikecmen yid-neɣ akkagi, smeḥsisen-d i yisallen-nneɣ. Tura, bla ma nɛeṭṭel, ad nɛeddi imahat ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ad nuɣal ar la JSK ɣef kra iɣeblan nniḍen, ma tebɣam, neɣ kra n temsal nniḍen, bac ur d-neqqar ara d iɣeblan, c'est pas grave. Ad nuɣal ɣer, amek i s-qqaren, ɣer tilɣuɣa. Ass-akini llan-d sin les matchs ilmend n wass wis 26 n tilɣuɣa. Donc yella Ɛin Mlila akked Constantine. Constantine terbeḥ deg unnar n Ɛin Mlila 3 yiswiyen ɣer 2. Ma d Cclef, l'ASO Cclef akked Nnahd xedment match nul, 1 ɣer 1, yiwen yiswi ɣer wayeḍ i xedment. Donc d wakini i d ass wis 26. Azekka, bien sûr, ad d-ilint temliliyin nniḍen, ad d-ili Lmuludya n Wehran akked Lmuludya n Lezzayer. C'est un grand match ara d-yilin di Wehran, mebla ccek aṭas ara t-iwalin. Lwidad n Tlemsan akked l'Olympique Lemdiya, NC Magra akked Belɛebbas, Biskra akked Relizane, CRB akked Paradou, JS Saoura akked la JSM Skikda, l'Entente de Sétif akked Bordj Bou Arreridj. Ma d timlilit l'USMA akked JSK, tinna reportée i tikkelt nniḍen. Akkagi, à partir uzekka, ad tesɛu sin les matchs en retard la JSK. Win l'USMA, yuɛer u ad yaɛer, akked win n CRB, yuɛer u ad yaɛer. Akken teẓram, c'est pas la peine de vous faire un dessin, surtout le CRB, CRB tuɛer ɣur-neɣ, bien sûr. Mazal, bien sûr, diɣenni ad yili un troisième match en retard pour la JSK, ass n 27 yunyu, ass n wass n 27 diɣenni tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, ara d-yilin ass n 27 yunyu, donc dinna la JSK ad iwexxer le match-ines, nettat akked Lwidad n Tlemsan. Voilà, ad d-taf iman-is la JSK di juillet neɣ taggara n juin, snin le 30 d asawen, ad tesɛu trois matchs en retard. Ad d-nesmekti kan belli la CAF twufeq timura i icetkan bac ad yettwawexxer la désignation trebbuyaɛ ara yekkin di les compétitions africaines alamma d taggara n juillet. Lmeɛna-s, championnat n tmurt n Lezzayer obligé ad ikemmel, meɛna amek ara ikemmel? Axaṭer ad qwent temliliyin, u diɣenni ad ilin les matchs en retard, comme la JSK, ça va être un cas particulier. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Voilà, donc, d acu ara wen-id-iniɣ, niqal nesɛedda-awen-id zgelli, d acu i d-déclaré Denis Lavagne, imi iruḥ syakini, imi iruḥ di l'aéroport, déclaré-d belli, akka wen-id-nniɣ, le match ad yuqem, ad yaɛer, u diɣenni yenna-d mačči am temliliyin nniḍen. Ma tebɣam ad nɛiwed ad as-id-nsel i Denis Lavagne d acu i d-yenna. Comme d'habitude, on a d'abord récupéré de tous les matchs qu'on a joués dernièrement, en début de semaine. Après, on a fait un travail, vu qu'on avait une semaine de travail, ça faisait longtemps qu'on n'en avait pas eu, donc on a profité pour travailler un peu physiquement et puis tactiquement pour préparer le match là. Mais on s'est entraîné dans une très bonne ambiance avec beaucoup d'envie, de détermination et les joueurs ont montré beaucoup d'application dans ce qu'ils ont fait. Donc là, on va faire un petit entraînement ce soir et puis demain, on fera les derniers réglages avant le match. La JSK va retrouver un club qu'elle a déjà joué à la phase de poule. C'est un truc positif et négatif en même temps que les deux équipes se connaissent. Bon, oui, ben, vous savez, c'était il y a 2 mois, donc je pense qu'il faut oublier ces matchs-là, pour en tirer des enseignements, mais oublier et savoir que ça sera deux matchs complètement différents et on s'attend à un match très difficile dimanche parce qu'on va certainement avoir en face de nous une équipe très motivée, revancharde, qui voudra montrer que les deux défaites qu'elles ont concédées contre nous étaient un accident. Donc on s'attend à quelque chose de très difficile, mais bon, on est prêt. Voilà, yenna-d Denis Lavagne, on est prêt, on s'attend à quelque chose de difficile, mais on est prêt. Voilà, nettmenni, bien sûr, la JSK ad tuɣal s ugmuḍ lɛali dihina, nettat akked Coton Sport. Voilà, tura ad ɛeddiɣ, balak iḍelli sliɣ i yiwen srid i d-ixdem win iheddren s wudem unṣib, neɣ le porte-parole officiel, l'Amicale internationale des supporters de la JSK, Mass Rachid, surfet-iyi ad d-ssaliɣ la vidéo-nni, voilà. Mass Rachid Charfi, bɣiɣ ad as-id-teslem d acu i d-yenna ɣef leqdic n l'association. Ixdem en direct di, surfet-iyi, yewwi-d Rachid Charfi, yewwi-d ɣef leqdic l'Amicale, anda d-iger tiɣri bac ad d-tili lemɛawna kter n wayen d-yellan ar tura i l'Amicale akini, d'autant plus que d nettat akka am le déplacement akini tura Yaoundé, d nutni, d l'Amicale akini ara ixellṣen kullec. Ma tebɣam ad d-nsel i Mass Charfi, wwiɣ-d, kkseɣ-d ciṭuḥ la vidéo-ines deg wayen i d-yenna di le live akini i d-yexdem, ad as-id-nsel i Mass Charfi d acu i d-yenna. Slewt-as-id. Donc, aql-aɣ 90 adhérents kan, donc neccaḍ quand même, en France et en Europe, neccaḍ. Anida Hello Asso, la plateforme n l'Amicale internationale des supporters de la JSK, elle est toujours ouverte, ama i les adhésions, ama i la donation, ama il y a un tombola aussi qui n'est pas mal, anida le t-shirt Atenko la JSK, signé, dédicacé par le joueur et le ballon aussi dédicacé par le joueur à gagner. Donc ça aussi, c'est un moyen aussi pour aider toujours l'équipe. Ruḥet ar Hello Asso Ami JSK, Amicale internationale des supporters de la JSK, ad tafem akk les liens i yellan sur, voilà, tout ce qui concerne l'Amicale internationale. Aql-aɣ seg wul izeddigen i d-nger tiɣri, i d-nger afus n lemɛawna au nom de tous les supporters. Aql-aɣ c'est des bénévoles kan, donc on porte votre nom sur la scène internationale. Anida les supporters de la JSK, c'est pas négligeable, on est des millions. Donc, si on est des millions, nḥemmel la JSK, on peut faire beaucoup de choses avec cette équipe et honorer toute une région. Nɛawen-d mačči kan la JSK, c'est une force culturelle, c'est une force identitaire, c'est une force économique daɣen. Parce que ma teǧhed JSK, tettawi-d igmuḍ igerrzen, tettawi-d tiqbucin, donc toute la région va bénéficier de l'impact économique. C'est d ayen i s-itɛellmen. Toute une région, hein. Donc c'est pas négligeable. Et puis d JSK kan i ɣ-d-isferḥen, d JSK kan i ɣ-d-ijemɛen. Am lkanun-nni, imi ara tɛeddiḍ ad tesseḥmuḍ, ad s-d-tezziḍ, il y a des, llant temɛayin autour de ce feu, nesseḥmay, donc neẓẓiẓin. C'est ça, voilà. Donc tejmeɛ-aɣ-d, tewwi-aɣ-d leḥmala, tewwi-aɣ-d la solidarité, tewwi-aɣ-d du bonheur. Des fois nettru, des fois nefreḥ, mais tessefreḥ-aɣ aṭas. Voilà. Donc, wid yebɣan ad ɣ-d Voilà, d wakini un extrait i d-wwiɣ i le direct-ines, i la page Facebook-ines, yexdem iḍelli, yewwi-d ɣef leqdic i txeddem l'Amicale internationale des supporters n la JSK. Voilà, bien sûr, l'Amicale teḍmeɛ ad yili un peu plus de tonus, ama di les dons, ama di l'adhésion dernière. L'adhésion, nnan-ak l'adhésion est plus importante que les dons. Acu ɣef l'adhésion, ad tettɣima, ad tettabaɛ, u diɣen elle se structure. Voilà, akken i t-id-nefhem, ladɣa asmi d-xedmen diɣen une émission di Berbère Télévision, nesla-yas, wwin-d ɣef wayakini. Voilà, d wakini i d-yessalen kan i wen-id-wwiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ kan azekka ad d-nuɣal ad d-nawi ɣef leḥwayeǧ nniḍen, bien sûr, ad d-nawi ɣef, amek i s-qqaren, tilɣuɣa, ad tkemmel tilɣuɣa, llan des matchs azekka, ad nwali ar wanda ara yessiweḍ, ar wanda ara tessiweḍ akkit temsalt-akini. Tura ma nɛedda ɣer l'actualité, akken teẓram ass-akini yella-d ass wis sin tmeɣra n les cerises, xas yeɛni dakini di temdint n Tizi Uzzu, xuṣṣent les cerises, ulac les cerises. D tameɣra di Larebɛa n At Yiraten, à 30 kilomètres neɣ acḥal ar wedrar, dakini di Tizi Uzzu, ass-akini yessuɣ, ulac les cerises. Ufiɣ-d ar yiwen neɣ sin kan akka d tiqdimin cwiya, ɛyant, yernu ɣlayit aṭas. Donc, ass-akini, akka d-twalim, les cerises akini, amer d lebɣi, puisque ttilint les cerises akini tettwassen yes tama-yakini n wedrar n Larebɛa n At Yiraten, ilaq ad kemmlen ad tent-tteẓẓun, ad ttaẓen ar zdat, meɛna malheureusement tineggura-yakini Nekni, Leqbayel-nneɣ, neǧǧa akkit igran-nneɣ, ulac ixeddamen ara ixedmen, nekni diɣenni ur nezmir ara, imdanen ur zmiren ara diɣenni, plus diɣenni tiswiɛin, llan kra diɣenni d imeksaren, amer ttnyafen ur xeddmen, ur geddmen akken qqaren. D ayen i yeǧǧan tineqlin ttuɣalent d tiqdiment, enfin, ttemɣurent, ikcem-itent waruz, ttruḥunt tin ɣer tin, tin ɣer tin, am mi neqsent tneqlin. Les cerises, qqaren-ak yesɛa yiwen lehlak i tent-yuqmen, ilaq ad bedden bac ad frun tamsalt n lehlak-akini i yettaṭakin ttjur n les cerises, les cerisiers. Voilà. Donc, voilà, nniɣ-as, neḍmeɛ niqal ad rzuɣ, ad d-ḥeḍreɣ, ad d-tili temlilit akken d-nnan les vétérans n la JSK, wa ten-id-nwali, wa ten-id-nṣewwer. Malheureusement, ur nessaweḍ ara ad nruḥ, iṭṭef-aɣ ccɣel nniḍen de dernière minute, d ayfi ur rziɣ ara. Tura lwelha tuɣal ɣer lebḥer, lebḥer anda ttruzzun, rezzun, anda rezzun yimdanen, neɣ ttruḥun yimdanen bac ad ccfen, ad qqimen rrif lebḥer, anda semmeḍ kra lḥal par rapport lḥamu i d-ittellin i temdinin akked tudrin. Akka am tteswira-yagi i d-iffɣen d wakini, qqaren-as Petit Paradis, c'est le, d yiwet la plage umerreḥ i d-yezgan deg At Cafeɛ, akkin i Uẓeffun, ad tkemmlem akkin i Uẓeffun cwiya, donc qqaren-as Petit Paradis, yeqwa lɣaci irezzun ar dinna, sur stationnement ɣlay aṭas, wagi ad wen-t-id-iniɣ, bla tura les parasols d winnat am deggar, yeqwa lɣaci, akka d-tettwalim ttṣawer akini i d-iffɣen di internet, wwiɣ-tent-id, nniɣ-as ad d-twalim, donc Petit Paradis. Petit Paradis qqaren. Tamurt n Leqbayel tesɛa pratiquement Petit Paradis, tesɛa kra n les plages deg Uẓeffun, temdint Uẓeffun, akk diɣenni snat les plages neɣ tlata, snat, tlata les plages di temdint n Tigzirt, anda nniḍen akkit c'est des rochers, ulac malheureusement imekwan pour les familles, pour, c'est difficile. Voilà. Imi ara d-nehder, imi ara d-yaweḍ unebdu, bien sûr, nehder-d ɣef les plages, mais diɣenni yella weɣbel tmes yettekkaren, ass-agi i teffeɣ-d une information i tama sennig n Uqbu, ar tama n Mecṭa akked At Sellam, yekker, tekker yiwet tmes dinna, akka d-tettwalim dakini, tekker tmes deg umkan akini, ad iḥudd Rebbi u xlaṣ, d lɛali, d lɛali ad ttḥadaren yimdanen. Dɣa iḍelli yeffeɣ-d un appel i tama n Irjen, u l'appel-nni mačči kan d lɛali-t i yimezdaɣ n tɣiwant n Irjen, d lɛali-t i tɣiwanin merra n tmurt n Leqbayel, d akken d tiɣri anda i qqar wid i t-id-yuran, wid i t-id-iketben ulɣu-nni, nnan-d ilaq imdanen ad ttḥuccun leḥcic deg yigran-nsen, ma ulac ttsehhilen timsal i tmes bac ad taɣ, ad tekcem akkit imekwan, tezmer ad d-tessiweḍ arma d tiwwura n yexxamen, akken d-yeḍra déjà par le passé. Voilà, d wakini, donc, akka d-tettwalim, times tuɛer, tuɛer bac ad teskumbatiḍ, tuɛer bac, voilà, imi ara d-teḍru, ya Laṭif. Yettkemmil leqdic di tudrin, ɛla kulli ḥal, anda di tudrin yettili-d akkagi leqdic, le volontariat, akka am tteswira-agi d-yeffɣen di la page Facebook Tizi Uzzu propre, d akini teskanay-d leqdic i d-yellan di taddart Taḥeccaḍt deg At Tudert, akka tettwalim, wid dinna xeddmen, ttqaɛiden timsal-nsen di tudrin, d ayen lɛali maḍi. Ma d akin ad d-nesmekti kan di tama n At Kufi, di Buɣni, wwin-d aman ɣef teɣzi n 7 les kilomètres, waqila 7 les kilomètres i t-id-wwin di tɛawint imi qqaren Tinzar, u qedcen ɣef wayakini azal n 9 ayyam akkit, iɛeggalen neɣ les membres du village neɣ iterrasen n taddart, xedmen akkit lmeǧhud-nsen ɣef teɣzi n 9 ayyam bac ssawḍen-d aman akini ar taddart, xedmen-d, donc, wwin-d aman, xaṭer ttxaṣṣan ladɣa dakini lbaraj n Taksabt, akka tettwalim d yiwet tteswira i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu, yenqes, ixuṣ, ixuṣ, iṣubb niveau-ines aṭas. Iḍelli terɛed, rɛud d waḍu ttsuḍun, meɛna rɛud d waḍu ttsuḍun, meɛna ur d-yewwit ara aṭas n ugeffur. Terɛed kan aṭas, une averse tɛedda. Neḍmeɛ ad d-tewwet bac au moins ad d-yeččar ubaraj akini s lɛejlan. D acu nniḍen, d acu nniḍen, voilà, leqdicat, a wen-id-sekneɣ akkagi, dakini, Tizi Propre daymen, At Lqayed, Agni Geɣran, twalam, wid ixeddmen le volontariat, anwa nniḍen, dima At Lqayed, tteswira-yakini n At Lqayed, yeɛni deg Ugni Geɣran, anda xeddmen leqdic akini, tiwiziwin yemxalafen i d-yettilin i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel. S-nini ad iɛin Rebbi kra n wid ixeddmen ayen lɛali, ad ten-iɛin Rebbi. Voilà. Icba-yi-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n la JSK i d-tettwalim, anda wwḍen ar Yaoundé, ad heggin tura i temlilit ara d-yilin ass n 20 yunyu akini, 2021, ɣef 5 n tmeddit. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.